Acici! Vine! Oer, vă-i spui! Ilmar, kas läks tagasi või? Koerad läksid küll vähemalt tagasi. Põtra ei näinud või? Siitpoolt pole tagasi olnud. Ei näinud põtra. Koer on selja taga, tead, ta on kindlasti põdraga. No minu ja siit nende vahelt ei ole läinud, minu arust on eespool selle siin peal. Koer on praegu aju taga, nalja teid või? Oota, sina nägid ka või lasta ei saanud? Kuulis ainult. Ei, piiri peal ikka ära. Ikka piiri peal jõukustab. Vaatad, jutt peale jääks. Lõuvad peale jäävad, vaatad nii tõrsid. Mõlemad pullid jah, aga üks on vasikas ja teine on noor pull. Vasikas või? Ma on väike nukk, on näha, et isa näen, jah. Iga on. Aivar, kuule mis? Tähendab, Pirme juurest on ring peal ja Ondipuka juurest matmisauk on ring peal, nii veet. Ja need laed on, ma arvan, kiili, kus piuks lasi, sealt on vist korjamata, ma arvan. Sealt on oma kui... Nüüd koer ja. Tuli ja. Hästi! Tuli koer! Oi, kui tuli koer! Hästi! Tuli koer! Tubli oled! Hästi! Hästi! Tubli, hästi! Tubli koer! Puhas kümme! Juba koer! See on meisi kui põder! Tubli koer! Vaale siin! Kus see? Aivar, kuule, kuule nii! Koer pani juhu! Tubli koer! Oota, kuule, lähme tagasi! Otsin vasik jälle üle! Hästi! Punase ringiga on ka olemas veel, aga see on siis hoopistakse linnas. 28. Aga sina pead kahe korrutama selle. Kahes ajan selle. Mõelen, mina ei... Mul mees nagu tabab rohkem seda asja. Kommentiivi saab kasutada, aga numbrit kahe korrutama, siis see... Pildi püüde ei asu. Ei asu päris see sama koha. Ja kallimõttel on täitsa. Sul on väike suurkaad, seda sa tead. Ma tean, et mul on väike, see tsipp ei ole suur. Vaata, nendel võib olla väike või suur tsipp. See püüde. Need pikslid või? Vot. Mille peal see pilti nagu püüad on suur või väike? Kallimõttel on suur nagu filmiformaat. No oot, sellel on vist väiksem. Sealt see vahe tuleb. Kui filmile on 28 mm, siis sina korrutad selle kahe, kui on väike. Kus on pihane?
Tuli koer! Võtab hästi! Kiusake koer läheb! Sassi oma! Tuleb ole pealt! Kas on ka jälle aine? Ma olen rohkem aukund ja mul on rohkem vaja seda. Tuli koer see ära! Muidu kisuvad niisama, et äält ka teeb. Muidugi koer. Koju, tuleb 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 koju